Deja de contar calorías y consume las calorías que realmente te nutren. Oye, para uno que tiene tantos años, toda la vida batallando con las ganas de abrir la nevera, con el no me puedo comer esto, con el control del peso, con el no quiero engordar, qué liberador es saber que puedo comer hasta la saciedad, que puedo comer y que va a llegar un momento en el que mi cuerpo va a decir no comas más, no porque vas a engordar, sino porque realmente ya estás saciado y tu cuerpo ya se siente nutrido. Y entonces yo me siento en una gran libertad ahora de decir, me voy a comer un helado porque quiero, no porque tengo un antojo, un hueco, una cosa que me tiene poseída y no soy capaz de resistirme.